Phung kaham jotono no haino hai lamsogo norok jotono ani channel o. Norok bahai tongbai, jotono kaham no tongbai na hinwi ang uansugo. Tini kisa sur rok twi sakha. Hwnkhe tabuk khe chwng bachaui bai songni oro dogano thangwi tongo cha nwngnani hinwi, tang hwnkhe totra sachukha khe nogo kunu phano kwrwi. Dogano tolwi tongo do, laktini dogano. Cha pata rok, chini rok, dudh powder rok, haiphano chini cha hwnkhe emon thokya. Hwnkhe bo hwnkhe bacha khaino mai chaui thas thangkha, hwnkhe ang tongwi hinwi nangya tong sidi. Nokol khe phaiphuru kosto wngjago scooty rok. Wngkha kekri mangala ang himwi thasino hinwi bo khai ure lama twi himwi thangkha ta. Chwng khe tak bai songni dogan dige thangwi tongo yang. Aya, aya hinwi chol lai khe cha. E mama, andi jakha je. Pyare pyare. Ei dogan khulukha bwla. Borok nugui nai saiman thangkha na borok cha nungna bagwi phaio hinwi. Sok pailai kha bidi agoi dogano. Haino bo nugo dadu bai no. Da puye. Nwng bai ni boyo oyo phai phai. Bono ang nwng bai rw do. Dadu. Iko kha cream bon bai song borok ni nogo nogo khailai mani. Bai khaya o kintu dara se khayo iko na hari. Baba ni video karna bagwi ta. Kya ko ba kya tabuk khe thanglai sinai chwng. Kaki nwng seng seng naidi do. Mukhi therere ko. O swina naisuk ko. Thanglai sinai chwng. Tei mama tei bo bukung se mwchang kre. Twma bo. Hai bo si rom. Himdi, himdi. Iko o kaki songni gate kwtal pho, obo kaki phunukdi hinwi sao, ang bagwi phunugwi rwkha bong, bong gate kwtal belai khe naithok gate. Yang teibo rel lama thangmano. Ta khe chwng nogo thangna sini obo khe school iko chini parani English medium. Tabuk khe phungni kamrok paibaikha ani. Bisna rok chabaikha, nok rok pharbaikha, hubaikha, ri rok surbaikha, mai bo chaipaikha. Hwnkhe ani bwsano naiphaikha tabuk. Bini nana noro hai khe bini pin oro wngwi tongkhana. Para phaijak. Bai song khe para se phaibaikha, ang khe thana muchung tongkha, borok malai gala kha ta ang thangphuru. Thangmaya chwrai rok porikha tong. Iko swino chajakmani. O khuri bai nwng simi mui rok khokjai chadi. Dog lover, animal lover. Animal lover ti do motom su phunuk de, bini bwsalai rok kusu phunuk de. Animal lover si hinkhe. Animal lover hai phano aswk lengya ta iko. Se. Or si mai chari jaknai. Nwng khai tamo ya mai chai tongsa? O kwkhwrang tam sadi. Dalok. Tam tam tong oro. Butua dalok. Bai hinda. Achai! Achai! Bo soro gana o aswk satri nai. Sitra ma nageri. Ayo. O bini nok tangjak rok no hamtra telang. Aya, o ma. Khana saji kha. Pa, pa, pa. Nok rok bai ni se hini kai. Hey. Oh. Yakade, yakade. Nwng bujok no oso. Hai. Bini yak bukhugo dairi rijak naila. Chwng gogo hablai sinai gogo. Kungtwi phaijak. De, de, de. Pa, pa, pa. Ma, ma, ma. Choi, choi, choi. No, no, no. Tukui musi paikha chwng o jaga o phainai train bathakjak hinwi nai tongphailaio. Train ta hinjani bathak o jaga pathor rok sikhe oro pathor kom wngjak bwla. Ma aswk bangkhar khwna pathor amo khe kom wng. Train ni koila bahai ta. O oro o wngkha thaichuka bwlasa mwkhwi. Omo se songwi ma chanai. Biyango se pung tong bwlaha. Koila kwkham bahai manam. Obo khe mono thanai tongo bank o. Oro se khiklai na. Jaga jaga se oro gari baga se nokor kore ba se mano hinka na aro musi. Oro biscuit rok tongkhe chakhumano dajak, Good Day biscuit rok. Oh, train bisingo khulugwi narwk lai mankha mo. Ilachi lebu, iko ilachi lebu obo motom ekdom. Thangar ga chwrai rok phaijak. Pori di hinwi achuk khe phaimani tabuk. Tuition rok paikha suti wngkha, haiphano se train khe tak phano thangya keche keche khe khupui tongo se khai nai nai rwdi. Oro tambo gas kogri tonwi rwkha, ayang borok yang phaimaya, yang borok ayang thangmaya khai tonwi rwjak nai le. Tola twi thangna hwnkhe bo train rok khe choli rwno. Sabjani ba aro tola o. Gita ni bwsai se bwle. Bukhai chwng tokubura bai kwnwi bini kokoi no nainani bagwi thangna nai tongo, bini chochai bai bini kokoi hinkhe berainani thangjak hinkhe chwng kwnwi simi se nogo hinkhe chwng bongno riphirigwi thangwi tongo tabuk thanglai simi. Hello, hi. Kong kaham jotono. No biyang twi lai phaikha sa. Chwng ma songno nai phaigena. Train tabukno thango, kwrwi khe train thang paikha ta gudu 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 khai. Ei, kamrok phailai tonglaikha. Thana nangliya. Borok kotor wng tongkha. Tabuk khe ani mama ni walking chair order rimani sokpaikha hi. Tabuk o jaga no khulugwi nainai. O cherai himjaknai. Ai! Ulta khuluk abo. Eko saichung thepa hwnwi waisa yak yok kwchajak bai kha. Pin rok hap ka yago. Bahai hwnkhe comment khai sabai di. Tam sati ka hwnwi. Ai, ke, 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 ke. Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Yak ri kotor mani khe khobwi rwui se. Bini yak thanda mani hamsi on. A yak thupjak bini abo bokhorok bo khuluk male ta bo. Ini. Tini khe ang nogo mamung song nangliya, ma songphuru no ang bohok phalsinai. Ani mai khuri tongpho lakti so sok paikha na, rihini phai tong. Ai sabo? Sabo? Oh, please come in. Ta mui songlang bo. Mufrai songjak phungni dalok, obo khe o busu gwnang dalok. Bai o asai hino a tukhani bagwi se. Belai belai khe hambai. Ani bwsa nogo saichung thwi tongo hwnwi. O phona dona. Ani bagwi mai khuri tipaikha eko. Oi. Tokhu bora mai se de. Hwnkhe ang mai chaina agarana nogo ani bwsa thujak bwla, hwnkhe ang bono mwrwk twtwino ani dolni vlog naitwtwi ang mai chaina agarana. Ani dolni vlog o ang nukha ani anniversary bo tini, mane tini bini vlog ongkha ta 11 tarik ni, hwnkhe bo ano wish khaio ta. Hinkhe nwng se ano vlog o wish khaimano hinkhe ang bo nono ani vlog o no hambai rinai. Belai belai khe hambai de Reshma. Ano anniversary wish khaima bagwi belai belai khe hambai. Papulungni buma bo. Hinkhe ang mai chaina gana tabuk. Tabuk kha ang mai chai paikha. Mui belai khe thokha, hai phano dalok chai maliya, horo dalok chakhe gas kaui phaiba ani dangwi jani. Hinkhe ang mufrai chakha, dalok bo chakha, kisa chakha ta. Hinkhe ang mufrai bwthai bai chakha, mufrai bwthai bo dalok no kwlaio. Hinkhe tei kaisa bo o dalok no, dalok busu gwnang thok rwui songjak ta a bai. Hinkhe ang to milka chaya bwla hinkhe ano extra baja serjak rw phaio. Hinkhe tabuk hinkhe gunda rok songya khui thus thusinani. Hinkhe ma phai thupai chwng bai chini nokni to nogo kwrwi thangkha bo waisa 17 tarik da 18 tarik sokmaya phungo bo phaikha hinkhe sarik train bai phaikha hinkhe phungni train bai hinkhe no chwng bini logi thanglaisinai nogo. Hinkhe bai song ani bai borok bo para phaijak berainani hinwi saya da, borok hinkhe tini mas ma thangkha bo nogo sakla lumui. Baini bwsla lumkha hinkhe nogo ma thangkha ta, olo khai horo doctor rogo than nangkha hinkhe wngkha si hinwi emergency rok babu no kwrwi bwla hinkhe am bagwi thanglaikha ta. Borok teisa phaiphina polo sakla sori hamkha hinkhe, hinkhe wngkha ang khe malai malai ya ta, wngkha phuru se malai sinai ang khe hangrai hangrai lai beraina thangkha hinkhe ang khe tabuk phainai teisa hangrai phuru ang tha thangnai ang. Agi ang teibo thang thang chwrai wngya phuru Saturday, Sunday, Sonibar, Roibar o hwnkhe no ani tuition bondo wngkha, aphuru 2 din ni bagwi rok no ang nogo thangpaio phatsa khe train bai. Tabuk khe thangmaliya ta chwrai gwnang poja poja khe mang ma thang khe. Hwnkhe jotono no hor kaham, ani video no naithokjagwi chajagwi tongkha hwnkhe like, share tei comment khaidi. Hwnkhe subscribe khaibaidi kisa, doya maya bai kisa subscribe khairwbaidi, ani subscribe ekdom kom. Hwnkhe ano kisa subscribe khai norok kisa ano support khaibaidi. Hwnkhe jotono no haino hai tei kisa good night.